Riet kɛl mɛ dee kɔn ran thiek kɛ jɛ, kɔn iti la ni ti naath. Kɔn ti kɔn kä hope kɛ dee kɔn cieŋ a lɔr rɛy tɛkɛ dan gua̱th dan ti kɔn thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ dee kɔn thi̱n nɛy diaal ti guic kɔn kä ti. Nɛy ti go̱o̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn ti kɛn kɛ hope kɛ dee kɛn nɛ kiɛn dee kɛn kɛ liberate. Dee kɛn kɛ ja lɔr kä dee kɛn ti ŋuan kɛn dee kɛn kɛ ja wä dee kɛ bɛ rɛy wecdiɛn. Dee kɛn nɛ kiɛn dee kɛ ja wä ci kɛn bi cuuc kiɛ ci both kɛ bi näk kä ci rɛw kɛ bi näk. Kä kɔn ti kɔn kɛ hope kɛ dee kɔn Nuɛr dee kɔn kɛ ja wä to dee kɛ cieŋ a gua kɛ gua̱th bɛ yi. Kä kɔn Nuɛr ti kɔn kɛ hope kɛ dee kɔn ti kɛ city kiɛ thar cieŋ mi gua mi ci kɔn rialikä mi dee kɔn diaal dee kɔn kɛ lathin, kiɛ cieŋ ni kɔn lɔr ɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Raan dee rɔɔdɛ thiec kä rɔɔdɛ ji̱n ci Kuoth cak ko̱o̱t to bi mi gɔaa bi la̱t. Bi la̱t kä rɔɔdɛ kä bi la̱t kä rɔɔdɛ. Kä kɔn i̱ ti naath mi thil kɔn mat, nyɔɔth jɛ thil kɔn ɣɔp kiɛ ci kɔn thil gua̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cieŋ kɔn baŋ, alo thil kɔn ɣöö te run te mi dee guam mi dee kɔn lɛ jek rɛy tëëkä. Kä kɔn, ɛŋu mi ci kɔn daan thiec kɛ jɛ, ko̱o̱t to, ɛŋu mi bi kɔn la̱t, ko̱o̱t to bi Nuɛr bikɛ wä nhiam gua̱th daan tekɛ thi̱n. Kiɛ banɛ cieŋ nɔnɔ, bi raan bɛ cua dɔŋ bɛ li̱w, bɛ cu wä. Bi ram mi te kɔɔr bɛ lɔ dɔŋ bɛ li̱w bɛ wä, lo thilɛ kɔn, ɣöö te run dee kɔn tekɛ gua̱a̱th mi gɔaa. Kɛn wi̱i̱ diaal guic kɔn te ti ca la̱t. Cua guic ɣöö te bi kɛn kɛ cieŋ kɛl. Ci kɛn bi kɛ cieŋ kɛl, kä ci kɛn bi ba. Kɛn bi kɛ unity la thuɔ̱k. Ɣöö mi ci na riɛn mat, ba duɔ̱r kɛl ba la̱t. Caari, duel ti gɔw, duel gɔrä, duel wal. Kɛn diaal, duel gɔrä kɔn dee na dee thi̱n cɛ gaat mi ci gɔaa dɔ̱ŋ dee kɛ mi gɔaa dee kɛn la̱t. Dee technology in da̱a̱n wä na thi̱n in tɛmɛ dee kɛn lua̱ŋ kɛ mi lät kɛn. Dee na ti ŋuan dee kɛn nɛy ti mɔ dee ŋuan dee kɛn kɛ innovate. Ŋäc kɔn ɔ to wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr. Duŋni ɔ kɔn lo̱k kɔn kɛ tet. Mɛn jɛ guic kɔn wärɛ. Mi thii raan rɔɔdɛ kä ruaadɛ in tɛmɛ kɛ jɛn gua̱th mɛt. Kɔn kɔn thar cieŋ. Mi ŋäc raan ɔ to ti kɔn thar cieŋ go̱rɛ bɛ ŋa̱c. Ŋa̱c ni jɛ ɔ to bin ti wä jɛn thar cieŋ dan. Duŋni ɔ a gua̱th din ci kɔn rial kɛ ɔ dee kɔn city dan kiɛ dee kɔn cieŋ dan mɛn la banɛ wä lät thi̱n. Ci raan cɛ dee la dual thi̱n. A gua̱th in diɛn mi dee raan dee rɔ thi̱n ɔ. Ko̱o̱t bɛ ŋa̱c ɔ to nɛmɛ jɛn dhɔrä mɛn dhɔrä mɛn cɛn a dual thi̱n, kɛ jɛn gua̱a̱th dan bɛ te thi̱n kiɛ bi do̱rä, jɛn gua̱a̱th dan bɛ feel lo thilɛ mi bi nyɔt thi̱n. A gua̱a̱th in diɛn kiɛ bi kɔn cieŋ nɔ rɛy wa. Dee kɔ dan thiec. Ɛn ɔ to bi na wä nhiam, as a nation kiɛ ni ti la dor mi di̱i̱t. Mɛn di̱i̱t ni jɛn ɔ thok in dan ruac kɛ na ba jɛ upgrade kiɛ ba naŋ nhiam. Ce̱tkɛ ɔ dee na ti kɛ buɔ̱ŋ di ca gɔr, dee na ti kɛ website, dee na ti kɛ ti kɔ̱kiɛn dee lat. Nɔmɔ nyuuth jɛ ci nɛ tɔ̱ ci language in ci wä nhial kiɛ kɛ naath ti nhɔk ɛ wä to bikɛ nɛ ti rial kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ bikɛ mi gɔaa bikɛ lat kɛ nɛ kiɛn. Kɔn ci kɔn car kɔ dee kɔn language dan dee kɔn upgrade kiɛ dee kɔn naŋ nhiam gua̱th dan wä ŋɔak wä kɛ thi̱n. Ci kɔ dee lät computer dee lät kä mobile. Kɔn ci kɔn car nɔ. Kä kɔn canɛ car bä ɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛ cuɔ̱ŋ kä rɔ̱diɛn kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn luäŋ kamnikiɛn kiɛ bi na cuɔ̱ŋ nɔ ba na nak dee duɔmni. Cikɛ mɛn ŋäc kɔn ɔ to Nuɛr kä rɔ̱diɛn näk dee duɔmni. Bi kɔn wut kɛ mi ban li̱w nɔnɔ lo̱ thilɛ kɔn hope kɛ tomorrow. Ŋu mi la dɔ̱ thiec jɛ kɛ ɣöö to dee Nuɛr dee kɛn la̱r rɛy tëkädiɛn kiɛ dee ka nɛy ti tëëdi gua̱th wä nhiami. Ɛn ɣöö to mi ci do̱r nhiam mi cɛ fail. Kɔn do̱r mɛ dee kɔn fail. Kɛ ɣöö to ci kɔn Nuɛri kɔn dee liberate. Kiɛ ci kɔn dee unite. Kɛ ɣöö dee ciaŋ jiɛk ran tuɔɔk rɛy Nuɛri dee rɛ thil. Kä kɛ ŋa̱ni mi ci raar rɔ dee thiec ɣöö to Nuɛri dee kɛ rɔ liberate. Kiɛ dee kɛ rɔ dee kɛ luar rɛy lɛn dee lɛt kɛn kɛ. Kɔn ci kɔn nyiŋ ni kɔ̱kiɛn. Kɔn kä rɔɔdan. Ɛn ɣöö to li̱w nan tɛm li̱w ni kɔn kä rɔɔdan. Nɛ kɔn kä rɔɔdan. Kɔn kɛn ti dee ni kɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ dee. Banɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn ŋɔak kɔn ŋa̱c. Ŋa̱th yɛ lo̱ŋ ɣöö to ŋäc kɔn Kuoth. Duŋni ɣöö la kɔn Kuoth la kɔn a päl kɔn wä kä ti jiäk. Kɛn mi lar kɔn nɛ to do̱r cɛ Kuoth cɛ ŋa̱c. Tëë mi di̱i̱t dee kɛn luäŋ länä. Dee kɛn ciaŋ jiäk a tuɔɔk rɛy wa. Kamnikiɛn dee kɛn woc. Dee na dee kɛ cieŋ lɔr lo̱ thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk. Duŋni ɣöö kɔn kui̱c kɔn Kuoth. Nyoth kɔn jɛ baaŋ kɛ lep kɔn ɣöö ŋäc kɔn Kuoth. But reaction ni tin kɔn lät kɔn kɛ kui̱c kɔn Kuoth. Nɛmɛ kɛl mi di̱t mi dee raan dee rɔ thiec kɛ jɛ kiɛ dee rɔ gɛr kɛ jɛ rɛy tëkädɛ. Ruacni kɔn ɛ kɔn ka la la thuɔ̱k ti diaal a lar kɛ lat mi thil action kiɛ mi ruac kä thil action lo thilɛ mi lätdi duŋni ɣöö ruacni ji̱n wa mi latdi ɛ baŋ duŋni ɣöö ciɛ baŋ. Raan cɛ lat cɛ dee lat i̱ köpinɛ kä kiɛn i̱ bɛ kä ham kiɛ bɛ kä lat ɛ jiäk i̱ köp to bɛ mɛn go̱o̱rɛ i̱ bɛ kä luäk guäth ɛ ciɛ jɛn. Ti diaal ɣöö to bi la̱th ni Kuoth nhiam thi̱n kɛ ɣöö to bi Kuoth bɛ lo̱c nɛn ti ŋuan kɛn bɛ kä gɛr. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱r kɔn ban la lät. Duŋni ɣöö ji̱n mi ŋɛ̈th Kuoth kä ji̱n ɔ ci ruacɛ dan dee na wä nhiam kɛ jɛ rɛy tëkä ci lät lät. Bi la rɛy luaak Kuɔth bɛ duɔth thi̱n in guɔ̱mɔ kiɛ bi la rɛy kuäär rundan ti thi̱n kä bɛ duɔth thi̱n in guɔ̱mɔ ci go̱r bi exercise. Nɔmɔ thil gua̱p na thi̱n. Question ŋuɔt ko̱r imɛn ɣöö to kɔn Nuɛɛr wä kɔn ti kɔn kɛ hope kɛ run kɛ to dee gaat kɔn Dee pa̱ny kɔn, dee ni cieŋ a lɔr, dee mani kɔn, gua̱ni kɔn. Dee kɛ cieŋ a lɔr rɛy tekädiɛn kiɛ ŋotdɛ banɛ cieŋ kɛ jɛn ciaŋ ti kɔn ka̱m ka̱m kɛ jɛ. Mi ji̱n tuɔɔk gui̱ci jɛn tämɛ. Kɛ ni ri cop kɛ di tekä rɔp ji̱ kɛm kä Nuɛri. Kɛ ni ri cop kɛ di. Nambär di̱i̱ni jɛn cɛ dee dee wec nambär di̱i̱ni jɛn tekä rɔp ji̱ kɛm. Rɔm kɛ ni kɔn UN. Kä ɣöö to rɔm kɛ kɔn UN ci puɔ̱ny mi di̱i̱t ti kɔn kɛ kua̱r di̱t. Nɛy ti di̱t ti general ti kɛ captain ti kɔn kɛ nɛy ti gua̱a̱r ti intellectual ti thuɔ̱k. Duŋni ŋotdɛ thil mi lät kɛnɛ kui̱ kɛ ɣöö dee Nuɛri dee kɛ luaar rɛy tëëk mi tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ bi raan cam ni kuändä bɛ cu guic to mi cä ria̱ŋ ram mi cä ria̱ŋ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä kɛm dee lɔc derɛ jiäk kɛ tin kɔn in guic kɔn kɛ. Mi ji̱n wi̱i̱ da duɔ̱p gat kɔn in cuc kɛ manikiɛn kɛ gua̱nikiɛn. Thil kɛ option kä kɔn ci kɔn lar ɣöö to ci kɔn ŋɔak ci kɔn ŋa̱c. Duŋni ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p mi lät kɔn ɛ jɛ. Ɛŋa mi lip kɔn kɛ ɣöö to bi kɔn tëk in gua̱ni jɛn kɛ kui̱ Nuɛr ban la lät, ɛŋa mi lip kɔn? Kɛn i̱ di̱t mi cikɛ fail kä youth ɛŋu mi dee kɛn lat, kä youth mi cikɛ fail ɛŋu mi dee tuɔɔk nyɔk? Nyuɔth jɛ kɔn ci kɔn fail kɔn diaal. Kɛ dee lɛ ŋot bä ŋɛth kɔn Kuoth kɛ ɣöö to ci kɔn go̱r ban do̱ran ban jɛ rialikä gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee kɔn rialikä gɔaa kɛ jɛ. Ŋäc kɔn duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn rialikä gɔaa. Duŋni ɣöö lo̱k kɔn raan ɛ wa jɛn la riɛk ɛn nhiam ni kɛ ɣöö to bi jɛn enemy mal kɛ mindan dee ben. Kɛ ɣöö di ɛ wa tha̱a̱ŋ nath riäŋ kɛn kɛ kui̱ riɛŋ tin tuɔɔk. Mi tiɛ mi jiäkä te mi rardiɛn dɔ̱ŋ derɛ benefit thi̱n. Nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan in jiɛr kɔn kiɛ ci kɔn ŋuan ci kɔn kɛ jek kɛ jɛ rɛy tɛk. Ba rɔ kul woc jɛ dee. Go̱r jɛ kɔn diaal bi kɔn humble. Ba rɔ da̱r yɛ Kuoth. Bi kɔn cieŋ ni jiäk diaal in kɔn lät kɔn kɛ rɛy tɛk banɛ kɛ woc. Bi kɔn car kɔn Nuɛri dee kɛ cuɔ̱ŋ. Dee ra do̱r mi dee cuɔ̱ŋ. Dee kɛn kɛ tekɛ ɣöp dee gatkiɛn run dee kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa dee kɛn jek. Ji̱n ram mɔ, ji̱n Nuɛr mɔ. Mi gua̱a̱th ɛmɛ mi thilɛ tharac mi ci la̱t. Cu go̱r ɛ buɔ̱c bi dak kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci tam riɛ ben. Cu go̱r ɛ buɔ̱c Nuɛr bi ba̱ny piny ba. Go̱r ɛ ji̱n bi mi di̱i̱t bi la̱t cäŋ bi jiɛn ɛ run. Go̱r jɛ ɣöö derɛ tekɛ mi ba lɔ kɛk mi ba ŋa̱c ɛ ɣöö ci Nuɛr cikɛ duɔ̱ɔ̱r ci kɛn ɛ la̱t kɛn ɛ tiɛn ni. Ko̱di mi guic jɛ kɛ wi̱i̱ diaal ca la tämɛ ni ɛ lät kɛ kɛ ni di ci wä. La kɛn a lät bikɛ wä bɛ rardiɛn bɛ lɔ ben bɛ nyɔk lɔ lät jɛn kɔn guic ɛ to tekɛ wi̱i̱ ti ci civilized kiɛ tekɛ good buildings, good roads, good education. Kɛn ti ti kɛn diaal ca lɛn kɛ cɛŋ kɛl lat kɛ kɛ step by step. Kɛ step by step wä mi ci nar kɔn mat ce̱t kɔn tɛm mi ti kɔn kɛ mi la wä Nuɛri kiɛ Nuɛr city kiɛ Nuɛr nation mi ba ŋa̱c nɛ mɛ ɛ jɛn gua̱dan ti Nuɛri tekɛ thi̱n kiɛ jɛn wecdiɛn mi ba biöl ɛ gɔaa. Dee kɔn ŋa̱c ɣöö to can mi gua̱n can ɛ la can step mi di̱t ci kɔn naŋ. Kä ni ti kɔn dee nɛ mi dee kɛn lat kɛ ŋa̱nɛ mɛ nhiam. Mɛn nhɔakɛ unity. Kä ni ti kɔn in dee ni ti kɔ̱kiɛn tin lo̱k kɛ ɣöö dee na tekɛ mal dee kɛn kɛ pressure kiɛ dee kɛn kɛ lar ɣöö ti gɔaa dee Nuɛri dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mɛn kɛ ni ti nhiam. Mɛn tɛmɛ cäŋ lat kɛ ni fundraising lat kɛ ni ŋu. Kä ni kɔn la ŋu la jiök kɛ nhiam. Lɔ jiɛn tëëkɛ luäk kä tëëkɛ mal tëëkɛ unity. Nhɔk kɛn luŋ dee na dee kɛ wä nhiam. Wuni ɛ kɛn la mal la jal lo̱k ni. Yɛn mɛn ti la mɛn Nuɛri nhɔk yɛn ɔ to bi Nuɛri bikɛ tekɛ cop luaac mi gɔaa kɛ ɣöö to dee na dee kɛ tekɛ independent. Kɛ yɛn i̱ nhiam ɣöö to dee yɛn ɛmɛ dee yɛn ɛ la lɛt. Raan bɛ rɔ thiec kärɔadɛ. Dee gaat kä bikɛ lɔ duɔth dee cäŋ ɛ wa jiɛn. Kiɛ kam ŋuɔ̱t tek ɛmɛ ɛŋu mi bä la̱t kɛ ɣöö to ba ŋa̱c ɣöö ci wä Nuääri cɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ kiɛ cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Raan bä rɔ thiec kärɔadɛ. Ji̱n ti kɛ puɔ̱th ti kɛ mi gɔaa mi Kuoth ɛ la lɔcdu. Yɛn mɛn dee yɛn go̱r rɔ dee yɛn ɛ kɔn tin ci nhɔk ɣöö dee Nuäär dee kɛ cuɔ̱ŋ kärɔ̱diɛn. Dee yɛn kɛ go̱r dee yɛn kɛ pressure dee yɛn kɛ la̱t luɔt kä ɣöö ɛŋu mi gɔaa kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ cuɔ̱ŋ, ɛŋu mi gɔaa kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ tekɛ mal, ɛŋu mi gɔaa kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ tekɛ independent, kɛ ɛŋu mi gɔaa kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ tekɛ city. Mi dee la nɛmɛ ɛ Nuäär city. Okay. Ɛn ɣöö wec ba la̱t wec ca la̱t kɛ baŋ la thuɔ̱k dee yɛn ni thiec ɣöö to. Okay. Kä wec mi ca kɔ la̱t ca däk run ɛ Nuäär tin kɔn tin lo̱k jɛ. Yes. Min te thi̱n jɛ nɛ ti kɔn kɛ gaat Nuäär ti ŋuan ti nhɔak jɛ ɣöö to dee wec Nuäär dee kɛn ɛ gaŋ. Naath la na tekɛ na tekɛ nɛy tekɛ buɔ̱m buɔ̱m. Ti bi ca̱r in bi kɛn ɛ ka̱m wec ɣöö to bikɛ wec bi kɛn ɛ lät kä ram mi ci mi jiäk lat ba ka̱n ba yɛn. Kɛ ɣöö to bi wec bɛ tet bɛ kulɛ gɔaa. Ji̱n guiɛn kɛn city in diaal guiɛn ret ca kɛ yɛn ba yɛn kɛ koci na rin unite ba ram mi ci mi jiäk ci lat ba kɛp ba lath gua̱dan la na lath kɛ thi̱n kɛn kɔn ji̱ dueeri. Mɛn yɛn bɔ nɔnɔ a ji̱n duɔ̱ɔ̱pdan la rɛl kɛ jiɛkä. Ci kɔn go̱r nyin kɔn kɛ dur kɔ̱kiɛn kɛ ŋa̱ni. Go̱r kɔn Nuääri bikɛ cuɔ̱ŋ ala kɛn bikɛ tekɛ mal bikɛ tekɛ independent bikɛ ni ŋa̱c to tekɛ resource ni. Ɛn ɛ gat Nuäärä derɛ go̱r la thok derɛ lɛt kɛ kui̱ Nuäärä kɛ dee unity derɛ thi̱n. Ji̱n cu nyir dämuɔɔr. Go̱r ɣöö to ji̱n dee Nuäärä dee kɛ liberate dee kɛ moc kɛ mi gɔaa mi bi kɛn remember rɛy tekädiɛn kɛ kui̱du. Kɔn diaal ci Kuoth cɛ kɔn cak. Ɣöö dee kɔn mi gɔaa dee kɔn la̱t duŋni ɣöö bɛl kɔn lo̱k kɔn kɛ ɣöö to guic ɣöö to la̱ny kɛ ɛŋu ram mɔ. Ji̱n ti kɛ luaŋ kɛ ɣöö dee Nuäär dee la̱th nhiam, ti kɛ luaŋ kɛ ɣöö dee do̱r Nuäär dee la̱th nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱du cu gi̱ni ɣöö to ji̱n ci dɔ̱ŋ I̱ to̱ ci thil luaŋ kiɛ ci thil future kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn raan gua̱a̱th mi cɛ ben la wi̱i̱. Ŋäc kɔn ti kɔn kɛ di̱t ŋuan ti ci bath ɛn tämɛ. Ɛ jɛth luaac mi di̱t ɛn duɔ̱ɔ̱p wee kɛ kä ŋotdɛ ben kɛn kɔn rɛɛri kä thilɛ mi canɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ti ɣöö dee Nuäär dee kɛ wä nhiamä dee. Nɛy ti ŋuan. Cɛn kɛ dee mention ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɔn kä. Duno a yiëë kɛn kä lɔ̱ŋ rɛy tɛth luaacdan. Ci kɛn lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wän kɛnɛ gua̱a̱thdan cikɛ lo̱o̱ thi̱n. Bikɛ rest in peace gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n. Ɛn mɛn te thi̱n yɛn ɛ kɔn ŋot kɛ tekɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ba̱nyɛ legacy mi gɔaa ba̱nyɛ piny. Kɛ ɣöö di ɛn ɣöö to̱o̱c ca wec la̱t kɛ kui̱du. Ciɛ mi tɔɔt ɛmɛ di̱i̱t ti kɛ puɔ̱th. Mi tëë mi jiäk mi la̱t gua̱thidan thi̱n forgiveness kɛna kɛ ɣöö to̱o̱c ba pälikä. Ɛ waran mi cɛ lar to̱o̱c cä dueer kɛ tin kɔn cä la̱t. La ji̱ a päl kɛ kɛ ca ŋot kɛ ni ɣöö to̱o̱c ba lo̱ŋ ni ji̱. Mɛn ji̱n bɔ ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö to̱o̱c bi rɔɔd woc kä mi jiäkdan ti thi̱n bi mi gua̱n ni ji̱n bi la̱t. Kɔn ni dee la Nuɛɛri canɛ car. Wuni tin kɔn tin kua lar ŋuɛ̈ni kiɛ tin rɔm wec cuɔ̱ŋ yɛn nɛmɛ gua̱dun. Cia bi go̱o̱r ɣöö to̱o̱c bi raan bɛ li̱w ŋot ɛ kuɛ. Kɛ math kuaŋ kɛ math tapä kiɛ kɛ ko̱r mi thil ɣöö to̱o̱c mi bak kɛ go̱o̱r Nuääri to̱o̱c cikɛ rɔ luäŋ kiɛ cikɛ independent. Go̱o̱rɛ ji̱n dee li̱w kɛ kui̱ Nuääri kɛ ɣöö to̱o̱c bi lät Nuääri kä bi gaŋ ni Nuääri rɛy wec a ci raar wec. Bi go̱o̱r ɣöö to̱o̱c dee yi contribution dee yi thop. Contribution in dan thop kɔn ci contribution kɛ ɣöö to̱o̱c banɛ li̱w kiɛ banɛ tel. Lat kɔn ɣöö canɛ rɔ dan unite ala nɛy ti la Nuääri. Nuääri diaal kɛn gua̱th Nuäär da̱ŋ ŋuan kiɛ Nuäär kɛl. Go̱rɛ jɛ dee kɛ car ɛ bum ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuäär kiɛ kɛ tëk Nuääri. Nɛy diaal in kɔn ti te kä refugee, nɛy diaal in kɔn ti te kä, ti te dee wec. Nɛy diaal in kɔn ti thil access kɛ tin gɔw tin kɔn tin tuɔɔk in guɔ̱mɛ kɛ tamɛ kɛ technology. Ji̱n bi ruic dɔ̱a̱ŋ. Ji̱n bi gua̱r ɣɔ̱ŋ. Ɛŋu mi banɛ nööŋ? Ɛ ji̱n pastor nhɔk Kuoth kä ŋotdɛ ci mal kɛ ɣöö to̱o̱c dee Nuäär dee kɛn independent. Kiɛ dee kɛn nɛy ti lɔr rɛy tekä dee kɛ jal a lɔr kä dol kɛn tuur ci go̱o̱r dee nööŋ. Dup tin kɔn tin dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ la do̱r mi independent cakɛ la̱t yɛ. Min di̱t ni jɛn ɣöö kɔn diaal ba ran commit. Bi kɔn go̱o̱r ɣöö to̱o̱c banɛ ram mi lo̱k ɣöö dee Nuäär dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ jɛ lat kɛ duɔ̱m mi gɔaa bä wä lɔcdɛ. Ca wee ni ji̱ kä mi naan ti thi̱n. Lar kɛ ni Nuääri ɛ kɛ tekɛ mal. Canɛ tekɛ wec. Canɛ jɛ ŋa̱c ti kɔn kɛ wec. Ci kɔn tɛɛr ko̱r. Go̱o̱r kɔn Nuääri bikɛ te mal bi lia̱a̱ bɛ ŋuɔk. Ca kɔn bi lɛ rɔm anymore a refugee. Kɔn ci kɔn traumatized for very long time. Kɛ thuɔ̱k. Kɛ ti kɔn kɛ naath guic kɔn waŋdiɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ liberate. Duundɛ thilɛ jɛ. Thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛn mi gɔaa dee kɛn la rɛy tɛkädiɛn. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö to̱ ji̱ ram mi liŋ nɛmɛ bi car bi gɛr ɛn walɛ. Mɛni car kä ruaar cu nyier dämuɔɔr go̱o̱r ɣöö to̱ bia lɛt kɛɛl kɛ ɣöö bia Nuääri bia kɛ naŋ gua̱th mi gɔaa. Kuoth ti kɛɛl kä yɛ.